Añárar bútore sóbo hottó fathi. Ek fathi arek fathir ducmon, ek fathire arek fathi mari féle, ek jamator arek jamator lot faile mari féle. Añára Rohingya koum, Rohingya koumor ducmon. Añára añárar ducmon. Welcome to MS Arkani YouTube channel. Endilla Arkanor wakiya. Arkanor mazé zedún fura musolman asé, fura musolman beggún zodi ek óito, Arkanor mazé zedún musolman asé, decór baáre bútore zedún asé, alem, mastor, awam, maiyafuain, morotfuain, beggín zodi ek óito bóliyore, Arkan ziyán niki asé yián hámaka hámaka musolman ókkolor átor mazé aito. Honó sondeho nái, cuba nái. Toi Arkan ziyán niki asé, yián musolman ókkolor átor mazé no káiyer, musolman ókkolor dec sári oinno mikká zaga kalla forer, yiánor ek lombor haron óilde, añára Rohingya koum, Rohingya koumor ducmon. Añára añárar ducmon. Añárar bútore sóbo hottó fathi. Ek fathi arek fathir ducmon, ek fathire arek fathi mari féle, ek jamator arek jamator lot faile mari féle. Ek jamate arek jamator gibot gore, ek jamate arek jamator bonnai gore, ek jamate arek jamatore dóngco goríballa kucíc gore. Ziyánor dara e jamaat zettót mazé duwa tin óiye, gura koum dui tin forik ói giyé goi. Ek ek forike ek ek jamaatore ki gore? Ador gore, muhabbot gore. Ziyánor dara Rohingya koumor zin jamaat ól asé, mozbut ói no farer. Mozbut ói no faille dec kengóri átor mazé aibo? Dec átor mazé aibolla Rohingya koumor bútore uggúa sóhi jamaat táa foribó. Sáte sáte Rohingya koum beggúnottú ibáre modot gorá foribó, éilla ówa foribó. Te ehón Rohingya koumor bútore hoiyeggúa jamaat, Rohingya koumor bútore maincór bútore hoiyeggúa forik, ek ek forike ek ek jamaatore muhabbot gore. Ziyánor dara jamaat uggúaye mozbut ói no farer, uggúaye eddúr mozbut ói no farer de, zeddúr mozbut óiyore dec loit fari, eddúr uggúaye mozbut ói no farir. Etolla añára dec loibálla, añárar zin Rohingya koum así, añára beggúnottún ek óiyore, uggúa jamaat óiyore, añárattú dec loibálla kucíc gorá foribó. Yar fore Allah tabaraka wa taala añárare decór malek banaibó, yar age ówa muckil asé. Añárar koumor bútore añárar ducmon añára ói ki no soónaiya. Onoráre mesal dile buzít faribá, añára dekkí de, fúinni de, ére bútore dekkí de, ére bútore. Uggúa manúic Mongduttún Saudi Arob giyé 10 bosór accíl. 10 bosór baade bou fuaindólla fet furar hísafe Bangladecót aiccé. Bangladecóttu íba Mongdur mazé bou fuain loi dol óito giyé. Honó dhakottún uba ki nuwás foitto no zait fare né, nuwás foitto za forer, éilla juman nuwás foribálla za forer. Toi lasor mazé zaiyóre, e zene ki farar tabbá accíl te deikké. Toi tabbáye zettót mazé deikké, tabbáye asté gorí théki diyé, jasus théki diyé. Théki diyé mottor zibá 10 bosór hócto goríyore aiccé Saudi Arobottún, asté gorí nasékai aiyóre dóri loi giyé goi, loi zaiyóre zelot di félaiyé. Uggúa fua foti hára dóri fonná foitto aiccé. Tar maa baforé lagai diyé, hoódde ítar fua uggúa RSO di feçáiye. Ítar fua uggúa fólana jamaátot di feçáiye. Ítar fua uggúa Bangladec fonná foitto giyé. Eilla hoiyóre lagai diyóre lasor moiddé fua íbar fonná fori nofaré, maa bafottún hókumotor mazé gunáye tunáre diyóre fua íbaré lasor moiddé adá di fonná foraiyóre fotiyattú hára dóri loi zagói fore. Tóile iín óilde añára añárar ducmon. Tóile añárar de hás gorí Bangladec somot raitor 1ta bazar hotá, añárar koum cánti faibolla sobse beci zoruri óilde añára beggúnottún Ekzon ar ekzonor ducmon no ówa foribó, ekzon ar ekzonor dustó ówa foribó de. Sob somoi añárar bútore ekzon ekzonottún ar ekzonor bálai saá foribó, nuksan no saá foribó. Añára zetót ekzon ar ekzonor bálai saiyum, nuksan no saiyum, añára zetót beggún bái bái boni zaiyum boi, ek bái ek báiyor ducmon no tákiyum, Allah tabaraka wa taala añáráre azadi de yián niki asé yián dan goríbo de. Hotá fene de hotá. Ítolla Allah tabaraka wa taala añí onora beggúnore ek báiyor ducmon ek bái no boniyóre, fottí ek bái yián ekzon ekzonor dustó boniyóre, bidecór mazé yó, decór bútore yó, nizor zindigire háyatore haçait faribálla, nizor Ruáingga ólor hók azadiyot ziyán niki asé, yiánoré loit faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin.